you can be mentally free from all these illnesses, your depression, your anxiety, your stress levels, zonke nje izinto. You can be healed if you take care of your mental health. Then you need to take care of your spiritual health as well, because your spiritual health is the one that actually manifests everything that is around you. Mphulaphula we-VCR nditshilo ndathi namhlanje singokola naye usisiphethi ngaphaya eKomani. Sisiphethi ukhona kwelo cala lingapha mama? Ewe ndikhona bhuti enkosi. Alright, sisiphethi mandikunike lithuba mamakhe uzibulisele kumphulaphuli we-VCR usolo ke uzazisa, because mna ndiphelele kule ndaba yokubana ngusisiphethi ngusisiphathiswa Futshane. Mna ndiphelele apho intwana yeyona nto ndiyaziyo mna ngunesi. Molweni baphulaphuli, lona nguphathiswa Futshane, umakoti wakwaSokupha. Ndingumadlamini ulamyeli ulunika umtateka ndendele kondlangisa. Ndingwasedutywa ngozalwa ndendele engamakwe. Ndingu-clinical nurse practitioner. Ndi-owner Unjani Clinic Komani. It's a private clinic. Yes, I think that's all. Wow. Sisiphethi, namhlanje ndize nento ethi taking care of your health daily. Ibaluleke kangakanani ukukhathalela impilo yakho sisiphethi? Ndizabuya ndize kuwe ngokwangoku, ndifuna uyiqala ngale note ikuyo yonke le nto. Ubaluleke kangakanani sisiphethi ukuhoya impilo yakho? Kubaluleke kakhulu ngoba kaloku awukwazi uhlala ungaseviswa. Mandenze umzekelo ngemoto. Awukwazi uhlala nemoto, udrive imoto ongayaziyo noba kumaxa indawoni ngoku. That is why imoto inamaxesha esevisi. Kunjalo ke nasebantwini. Fanele ukuthi uyazi into yobana impilo yakho ime kanjani. Ume kanjani engqondweni, ume kanjani entliziyweni, ume kanjani ezibindini zakho, ume kanjani kwizintso zakho, ume kanjani kwi-immune system yakho. Sithetha ngo-HIV and AIDS apho. Ume kanjani ku-respiratory wakho. Sithetha ngee-TBs apho. Sithetha ngee-pneumonias apho. Sithetha ngo-bronchitis apho. Ume kanjani. Funeke uzazi your well-being, ube sure. Ume kanjani ku-muscularly, ume kanjani amathambo, ithini into yakho, i-weight yakho, ithini i-BMI yakho. You need to know all of these things. Ungathi xa usiya eklinikhi ubuzwa one of the things, ugqibele nini ukutesta for HIV? Yho, ndagqibela ngo-2018. Kanjani ungasazi i-status sakho kweli xesha esiphila kulo? Understand? Zazi uba ithini into yakho, o-gastro, o-ulcers. Funeka uyazi yonke loo nto leyo, into yoba ithini into yam, ndime kanjani. So kubaluleke kakhulu. Umntu kuyafuneka into yoba uye ekliniki. Mna nabo abantu abayayo phaa ekliniki afike athi ndizotesta yonke into. Understand? Umntu ufuna ukwazi, be concerned ngempilo yakho. Ungathi sele uvela isigulo, because kunezigulo ezizifihlayo. Umzekelo oo-pap smear, oo-PSA. You need to know those things. Into yoba ume kanjani. Ungaveli seyivela kuthiwa iku-terminal stage ngento ngokwazile ukuyigwema kwangoku yayibiqala emzimbeni wakho. And more especially abantu ufumanisa into yobana bane-history in the family of that condition. Mhlawumbi i-high blood pressure. Awukwazi uvele uhlale nje ungazazi into yoba i-blood pressure yakho ithini, ube uyazi into yoba sine-history ekhaya. Understand? Awukwazi uhlala nje ungayazi uba iswekile yakho ithini, ube uyazi into yoba oomakhulu bakho baneswekile, ootata bakho, mama bakho baneswekile. If kune-history ye-cancer kowenu, awukwazi uhlala ungakhange utshekishe. And xa utshekishayo ke ngonana, if kune-history ye-cancer kowenu, checka zonke ii-cancers ezikhona emhlabeni. Uzitshekishe uzazi into yoba I'm still on a safe side. And kunento endiye ndiyi-emphasize, more especially when ndithetha ngento ye-cancer, ndiye ndiyi-emphasize nakootata. Kuye kwafumaniseka i-statistics is very high kootata kwi-cancer yamabele. Khumbula ukhula kwethu sasifumanise into yobana sasisazi into yoba i-cancer yamabele yeyomama, nootata banayo i-cancer yamabele. So even ootata funeke sibafundise into yoba bawatsheka kanjani amabele wabo to avoid i-cancer. So kubalulekile into yoba sizitsheke, sizazi zonke ezi zinto. Xa uya ekliniki ubuzwa,
Pendula with confidence because you are knowledgeable about yourself. You know ukuthi kwenzakalani ngomzimba wakho. Ungavele nje ulaqaza ukomba andiyazi kwale ayithethayo ke ngoku. Zange ndayiva okanye zange ndakhe ndayitshekisha. You need to know. Kubalulekile ke ukuvakashela ezempilo ukwenzela into yoba utshekwe yonke into uzazi into yoba umephi ngempilo yakho. Enkosi. Suspect. Ndithanda into enye. Yabona le nkqubo ndiyithandela into enye into yokubana ndiphela ndiba si-student. Phofu ke kwamna nje indalo le yam ndingumfundi. Ndingumfundi nje indalo le yam. Sisiphethe ugqibothetha into entsha kwindlebe zam. I-cancer yebele kootata. Kaloku mamela i-breast cancer sisiphethe thina siyazi koomama and ke ngoku sithe sayenzela nenyanga yayo into yobana no yabona kule nyanga sizawujonga i-breast cancer. Ngoku wena sisiphethe uza nento entsha ngoku into yobana no ikhona nakootata le nto. Wow, yabona ke yile nto nditshoyo into yobana hence kule nkqubo sithanduza nabantu abasebenza ngazo ezi zinto mihla le ukwenzela into yobana bazosinika i-information engungqo. Sisiphethe, I love the fact that uyi-explaine kakuhle ukubaleka kokubana kutheni umntu kufuneka ezitshekishile. Eli hlobo uthetha ngalo undibangela intwana ndide ndiyowubuza umbuzo uthi Sisiphethe uthe xa uzi-introducer wathi use-Unjani Clinic. Yes, it's a private clinic. However, you said you are the owner. And ke ngoku ndifuna nje kancinci nje apha kuyo. When did this all started? Yes, you are a practitioner, a clinical nurse practitioner. How did that all started? When did it started, Sisiphethe? Hayi lazi inkulu le nto uyibuzayo. Jonga, mna ndiyi-testimony. I'm a walking testimony. Uqala kwam, upasa kwam ugrade 12. Ndipase, jonga, ndikhule ndizixelele into yoba ndifuna uba yinesi. Ndingulo mntu uthanda amehlo kakhulu. Yabona abantu bathanda amehlo kakhulu. Ndingabo bantu banala confidence i-over umthetho lo wam. So I told myself, ndandla ngowabona amanesi xa ndiye ekliniki esehle senyuka phaa. Ndiqomba ndifuna unxiba esahlangu sithi qhwayi nala magxa bomvu. And ngelaa xesha sasisakhula thina amanesi ayesanxiba ezaa lokhwe zimhlophe nezaa cape. Understand nalaa nto phaa entloko, laa cap yabo. So xa ndipasa ugrade 12 and akwabikho mali ekhaya yoba mandiye esikolweni, ndahamba ndiyethengisa amazambane esitrateni, ndandirhola i-50 rand per day. God promoted me from that, ndahamba ndosebenza emakhitshini, ndaba yi-domestic worker, and God promoted me, ndanza i-3 months course ye-pre-nursing eRhawutini. Then ndayovolontiya e-old age. I was earning 10 rand per day. Yayisalari yam leyo. UThixo wandipromota futhi ndahamba ndosebenza accommodation as a cleaner. And God promoted me. Ndathandaza ndiloko ndithi moyingqwelomosi uyayazi wena. Uyayazi ideal yethu yokuthi mna I want to see myself as a nurse. Nda-aplayela kwii-colleges, ii-colleges azandithatha, nda-aplayela eFort naseWusu, yayi-UNITRA ngoko, ndathathwa e-UNITRA. So kulapho ke iqale khona i-nursing yam, ndenza i-4 year course yam e-UNITRA. After that ndasebenza eBhisho, ndasuka eBhisho ndahamba ndosebenza ezimine, eHarmonic Gold Mines as a professional nurse. Then ndasuka apho ndawusebenza, ndaretrenchwa ezimine, kwavalwa some of the shaft. Then ndahamba ndosebenza e-Evander Hospital eMpumalanga. From there, eMpumalanga ndandisebenza ngabantu be-HIV and AIDS bodwa. From there ndasuka apho ndahamba ndosebenza eRhawutini. E-Rondebelt eGermiston. Kulapho ke ndiye ndatrainela khona ukuba yi-clinical nurse practitioner. Then ithi into yam ke lazi, I want to have my own clinic. Uba ngabe lo mntu uye athi ke uba ngaba unayo lazi nam it's possible ukuthi ndingaba nayo. And loo nto leyo iyandisebenzela because indenza into yobana nyhani uthi xa ndincede ndiyofika kulaa ndawo ndithe nam ndifuna ufika kuyo. So I told myself, uba ngaba sister abaneklinikhi nam ndizoba naye yam. Then I told my children ukuthi, you know what, nam ndifuna ukuba neklinikhi yam, but I must wait kwixesha likaThixo. The word of God says, when the time is right, the Lord, yes. So alizukwenzeka ngeli xesha mna ndifuna ngalo. Then I sat down, jonga xa ukula mazwe ungumntu oziqondayo kahle sometimes uyizibuze. I had a meeting with my children. Then I said, bantwana bam sihlelele ntoni eRhawutini?
And bear in mind, Unjani Clinic is working very well, doing very well in Gauteng. They are seeing more than 100 patients a day in Gauteng. Wow. They are making Wow. money. But ithi into yam sihlelele ntoni apha eGauteng. Ngicela nindiphe isizathu soba sihlelele ntoni apha eGauteng. Pathiswa. Hayibo mam, ndathi bantwana bam andisazifuni mna apha, ndifuna ugoduka. Then there's a lady esezwelitsha eKing Williamstown, uPhumela Futshane. uPhumela wathi ndathetha naye wathi jonga phethe ngoku sa-aplayela iklinikhi yakho Unjani xa uaplaya kufunwa isayiti funeka uzazi uba ufuna umaphi Uzaba nendawo. because i-initial application yakho funeke ube unesayiti. Wathi ibuzosebenza kum, ndahamba ndayosebenza kuPhumela as a professional nurse, as a clinician. Ndasebenza kuye ndabe ndiaplaya ndafumana iKomani. So that's where it all started. Ndavula nge-18 kaJulayi 2022. Wow. Wow. Yabona mphulaphula mina ngoku andisenayo namazwi because uyiqale usisiphethe le nto wathi I am a living testimony. Andiyazi mphulaphula intona yeyiphi enye testimony onophinda uyifune ngaphandle kwale ndiyiveleyo mna ndedwa. Andinoba ivuwe ndim ndedwa nam mphulaphuli. Sisiphethe, thank the Lord for what you do. However, ndifuna ke ngoku sibuye sisiphethe size kwinto yokubana ufikile Komani wayivula ikliniki. Why Komani? And I didn't choose Komani. Komani chose me. I didn't choose iKomani. When ubungaye unjani bazawufika pha bakubonisa application yam. Application yam nabe applyele ngamakho. I didn't want to come here. Andifuni noyibona le ndawo if I can tell you. But God appointed me to be here. I don't want this place. When I applied kwa Unjani, applying ngamakho, kuthiwa kwa Unjani, i-funders azikayikhuphi imali yasengamakho. And kuno sister ebe applyele, kune clinician ibi applyele iKomani. Now, I think because of the fears, guys, akukho lula ukuyeka umsebenzi uyoqala ibusiness ube ungayazi ibusiness ba izawuthini. Izawuqhuba kanjani. Funeka ulalutyile, funeka indawo yakho yohlala, abantwana esikolweni, everything izawuqhubeka business. Awuna salary that is coming. So uclinician uthe sele eyifumene iKomani, ii-funders sezirilisile imali, wavele yena wathi ufumene promotion emsebenzini, she's no longer interested. You understand? Wow. Then somebody from head office oncokola noPhumela ezwelitsha wathi Phumela bungatshonga uba kune-clinician e-aplayele kwa Unjani. Ewe ndinayo. iKomani ayinamntu and ngoku ba under pressure. And akukho clinician yaseKomani e-aplayeleyo eUnjani. Wathi uPhumela akayifuni noyibona iKomani lo sisi. Wafika uPhumela wavela wathi ii-documents zakho ziphi intombi? Ndathi mna ke nazapha efowunini. Wathi ngicela undivulele ifowuni. Wavele waprocessa zonke izinto zam. Sithe xa sitshayisayo wathi onke ama-patient mawangene kuye ndibhizi. Sithe xa sitshayisayo wathi ntombi uyahamba uye eKomani, izinto zakho zigqityiwe. Uba ngaba une-problem eKomani, then you will tell your God. UThixo wakho akakaze wakushiya. Izinkulu gqithi izinto odlule kuzo. But uThixo akakaze wakushiya. Nangoku akazukushiya naseKomani. So that is how I came to Komani. Komani appointed me. And to i-surprise enkulu, ude athi uPhumela athi jonga, ndizawugqiba i-5 years mna ndikwa Unjani, ndineklinikhi eyi-1. Wena unaklinikhi 2 wena mntu unikwa iKomani because ufumana iklinikhi plus ne-health port. I-health port yile abantu abaninzi ke bathi yi-mobile ndiphuma ngayo ngezinye iintsuku. So iKomani chose me. I am here because of God, not because of my own accord. Not because mna ndizikhethela ukuba lapha. Andizikhethelanga, ndibekiwe mna apha. God appointed you there. I'm just an ambassador. I'm here to serve the community that is loved by God, because uThixo ndibone ndifanelekile uba mandizoseva le community yalapha eKomani kweli xesha. The beauty, the power, the grace of God unto your life, I thank it. Ndibuye, Mamaki, I've seen and I've heard and I've been okoko ndijonga izinto eziphathelene nempilo ngakumbi kwesi sixeko saseChristiyani. Mamake, people, they are sick, most of them.
they are sick in many aspects. Bayagula abantu kwingalo ezininzi. Now, the health side, the physical side, umzimba, is this sisitshixo sempilo yona nje iyonke iphelele, because once once kubekho into emzimbeni wakho engaphilanga, noba amanye amalungu omzimba angayilwela kangakanani na, kodwa yona uba iyoyisakala, umzimba wakho uzaba affected and uzaba nengxaki. The reason I said today maske sizoncokola ngokubaleka kokhathalela impilo yakho mihla lena sesokubana abantu abaninzi bayaya kumaziko empilo ngakumbi karhulumente, and I want to know from you ke ngoku, for people, as much as it's a private practice, but for people that don't clearly afford but yet they need the help, what do you do for such people, Mamaki? Yho, inzima Lazi, Kolo nje because kancinci. and when you Ingaba see usomashishini osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni it nasebantwini helps ngokunjalo also to ukuba know kunjalo God, iVukani because at Community some point ikuphathela iVukani Small what Business if I Public am Skills being tested? enamaxabiso What if ancamisayo. uThixo ufuna SiyiVukani ubona into Community yobana siyiqonda ngokupheleleyo inhliziyo ingako yam somashishini ithini? Because abasakhasayo when you are kunye a nabo child of God, you bakhulayo are also abajongana nazo being umzekelo controlled by the ukunqongophala Holy kwexesha Spirit. What ukusela if ubukho lo mntu kwezamakhasi uza onxibelelwano omnye kunye ufike nezinye kolu ufumanise into rhwebo yoba uze lunokhuphiswano nayo qha ngamandla. iyashota. Yiloo nto ke sakhe Uyabona? iqhinga What if I lokubiza am being tested? oosomashishini I was baxhumane telling another nabathengi person ngondlela lula yesterday, naye nenamaxabiso she had a aphantsi. problem. Ndike Yiba mna ke nomfanekiso engqondweni. ndiyabuza into yoba ke Ishishini ngoku ndithi lakho ndikurobhe lisaziwa because uze kuthethwa nemali ngalo engaphelelanga. ngamawakawaka abantu. Uyahleka Ayililongo uthi hayi iphupha andiyazi. eli And liyenzeka abantu ngokwenyani. basekomani ke Abasebenzi Lazi banibiza abasebenzi ugqirha ne because abaqeqeshekileyo aba-understandi le nto bayakusebenzisana nawe ka-clinician. ukwenza intengiso So bathi ekhethekileyo kwaye eyenza ndingugqirha, umtsalane although phaa kubaphulaphuli emnyango xa bevukani ungenayo yesebe. kubhaliwe Eyona nto private nurse encumisayo ngezi small practitioner, business and package when deals you go to my uyakwazi consultation ukuzikhethela you will ekufanelayo see kwaye ukubana elingana kune-nurses nesipaji village sakho but ndingugqirha. ukuze So ufumaneke ndike mna ezivukani ndithi small business ndikurobhe package because uze deals. nemali Tsalela engaphelelanga. umnxeba kule nombolo Ke 047 ndizuyivisa and 877 kudala ke besithi Shem, 0095 I don't want to okanye lie. Ufika kwam 047 apha benibabona 877 ngaphandle kwemali 0096 and they will okanye promise uba xa uthumele ndirayithi i-email ndizoyibhatala, umntu atshone emboneni ade atshintshe ku-sales@bukani.org. ne-direction yohamba. Noba uhlala apha ecanga kwasekliniki uzohamba ajikele ngaphaya because ubaleka nemali yase-Unjani. Iba nzima apho, but xa isiza umntu eshota ndiye ndijonge into yobana isimo sithini. Kwabanye ndiyamnceda, kwabanye ndiye ndimxelele uba ndicela uye e-public clinic because this is a private clinic, because at the end of the day kufuneka ndibhatele izinto zaseklinikhi. There are a lot of things ezibhatalwayo kwa-Unjani. It's not funded as kusithiwa it is funded. Funded. It's not funded like that, but it's a funded loan. So there's a lot that I'm paying. Umzekelo, for a loan, I'm paying 18,000 ngaphandle kwamayeza endizithengela wona nangaphandle kwe-network fee endiyibhatalayo. So ndiyababona, ndichecka i-condition yomntu and check the situation, because people, they are so manipulative. They will manipulate you. If ngoku ndizawuthi apha eredweni, hayi, I can see uba ngaba uyeza ungenamali, ndiye ndikubone. They will come without money. You understand? So I check the condition of le nto kuthiwa kwa-nursing i-triage. I see the condition of a patient, then I will take a decision then. Okanye I will stabilize you, then I send you back to the government clinic. Okay. Nangona ke sisiphethe siye sagilwa intengiso yami, ikhona intengiso yami eyagila nje kancinci phaa ekuqaleni, kodwa ke noko ndiye ndakubamba uba uthini. Sisiphethe, there's one thing even ke napha kwela candelo lonontlalontle, onontlalontle kuthiwa especially kwi-private practice, you don't turn away a client. You do a referral system. If the client is ayikwazi ufikelela kuwe, awukwazi uyi-turn away, but you do a referral system. And I hear from you into yobana it's also what you do, into yobana you refer people abo uqonda into yobana noko yena akakwazi ufikelela apha, kodwa ke umane nabo umane udibana nabo, umuntu esithi mhlawumbi uyashota, uqomba hayi noko awushoti kakhulu noko. However, eyona nto isizathu sokubana namhlanje sisiphethe sibe lapha yinto yokubana I've seen a lot of people abasuke Unjani. I've spoken with some of them, but the service there
it's a top-notch service. Umbuzo wam before ndibe kanti mibini nje imibuzo enzaba nayo. Okokuqala uthi sisiphethe, how do you make sure, uqinisekisa njani okanye what gave you laa nto ithi wonke ophume apha makaphume exolile? What drove you to that? Imizekeliso yam izawuhlala ingathi iphume ecaleni. Uyayazi Lazi, tell you something. Ukuba ngaba umntu ongutata uphuma endlini uyokrekeza afike ahlfazi wakhe kulo mntu aza naye, umntu wesifazana ubamba the mistakes zakankosikazi endlini and Okay. make sure into yoba she perfect each and everything lo tata emphisa off endlini. That's what I'm doing. Ne? Okay. Ndisebenzile kwa-government, ndiyayazi into yobana sinjani kwa-government. And ke Okay. ngoku nana at some point ayikhange ndivise kamnandi indlela abantu abatritwa ngayo. Abatritwa And ngayo. ndazixelela Okay. into yoba to the extent that kwiindawo zonke endisebenze kuzo abantu would say, why ungazivulele yakho sizawuza sizokusupport, because they saw ukuthi what kind of a person I am. So ndazixelela into yoba I want to perfect each and everything that is taken for granted kwa-government. So ndenza sure from ungena emnyango funeke ugangwe sismile. Andikubeki mna Now of unganqweni. days. And ndigada nendlela othetha ngayo nama-patient wam. Umzekelo ndinomfana endinaye pha ebesuka phaa ekhaya edutywa. Ebethi xa ithethayo uzoku-identifya nangomzimba wakho. I correct those things. You cannot body shame i-client Yes. yam. You understand? Make sure you address my patients with respect. Respect And and that is the honor. respect, that is the feedback that I'm getting from my clients to say, Jonga, sisphet, wonwaba uphila ungena kwa Unjani. Abafana ufika bekunakekela, baku-ashare to i-reception, baku-ashare to i-vitals, baku-ashare to i-consultation room. Noba andikho, even now the clinic is working. Ndine-clinician epha iyayazi, everybody osebenza pha, they know ukuthi ama-client wam bangama-VVIP. Feel. Okay. And naxa ungenile consultation phuma uhleka, because omnye umntu akaguli kuba enentloko, akaguliswa intloko, uguliswa Okay. yinto ajongene nayo endlini. Endlini. And suphuma unalaa mthwalo ubunawo endlini naxa uphuma kwa Okay. Unjani. Phuma relieved, kumnandi, uhleka, ulibele ngento yonke. You understand? I even pray for them pha. Kuba medical qha mna. Yawufika into ethi jonga lena into ifuna isandla. I don't even ask you uba uyabhiliva okanye Ukholelwa phi? I will lay hands on you and I will pray for you. Yeah, that yinto nje endenza into yoba ndohluke. And also nendlela i-layout of the clinic, it's Okay. healing on its own. Yeah. Suspect sinemizuzu mibini. Ndicela uthatha le mizuzu mibini ndinike wena ukhumbuzo umphulaphula ekhaya intobana ubaluleke kangakanani mihla nezolo. Ya ke mna ke ngurhoqo sisikokoko ligama endithanda ulisebenzisa elo, isikokoko, because xa ndisithi okokoko awuzuyiva, funeka ndithi isikokoko, izolo namhlanje nangomso ibe kuthiwa sisonka semihla ngemihla. Kufuneka ukhathalele impilo yakho ibe sisonka sakho semihla ngemihla. Now ndifuna wena sisiphethe as a practitioner, as a clinician, give it one more time to umphulaphuli ekhaya. Kubaluleke kangakanani? Kutheni kubalulekile? Usolo usitsho sisiphethe xa usovala into yobana umntu onomdla wokuvizithela unomzuzu, ndiwutyile na umzuzu wakho, unemzuzu I think unesiqingatha, usolovala mamayikhi into yobana abantu xa befuna ukufuna family ndiyanicela niye eUnjani. Ndiyanicela niye eUnjani. I'm even tempted next week ngizabe ngekho ndisezilalini. I don't want to leave i-employees zam zixakene nee-decisions zam endizenze emotionally kwi-radio station. I'm tempted to say that week after le izayo
from Monday we'll be checking blood pressure mahala ebantwini abadala. We'll be checking pressure mahala ebantwini abadala. And the first 5 males is above 40, as from now, as I'm speaking, as from now, first 5 males ezizabe zisiya Unjani Clinic zizocheckwa prostate cancer rapid. Ndinayo rapid test, guys, ndinayo rapid test checker prostate, and then if ama results abuye sithi positive, then I advise into yoba sithathe igazi lizobuya lisitsho into yobana kusevere kangakanani. So the first 5 males is above 40, you can just walk in uhambe uthi uthe usisiphethe eradweni uzasichecka rapid PSA. PSA yi-cancer yotata, guys, yomhlaza wa ayithi ningathethi, but umhlaza wotata niyaya le nto nditshoyo, niya-understand. Ndiyabulela kakhulu. It is very important, guys, to know your blood pressure, know your swekile, know your cholesterol. No, Yes. it's very critical. Yes. I know your cholesterol. Very critical. Know your HB. Kunabantu abavele babe ne-dizziness bawe angayazi bowiswa yintoni. Know your HB. Please, it is very important. Kwi-STIs kunento lazi enirhalela ukuyitsho nje kancinci. Guys, iintwala zehagu ayisosichitho, awuloywanga. Iintwala zehagu yi-STI. STI, yes. Iintwala zehagu yi-STI. So we need to know those things, and you need to be tested. You need to know those things. Ndiyabulela kakhulu. I hope good kanti ube khona umahluko endiwenzayo empilweni yomntu. Ukuvalelisa, we are at Unjani Clinic eMlungisi, pha ngasezibhasini. Kulanda kwakuthiwa kusezibhasini ngase-White House. Siphaya i-consultation iqala ku-300. Nanzo nje into endingayitsho, ayikho into esingayenziyo, guys. Uwesa amathambo, lazi kuthiwa ndingugqirha wamathambo. Wherever I go, ndihamba ndiyoma eNqgamakhwe, Otsobo, ndiyabizwa kwezi ndawo because of amathambo. Ayikho ke into esingayaziyo. We're starting to see ama-patient from uzero womntwana ukuyoma kwikhehle elingapha ko-100. Akho yonke i-services ezenziwa kwa-government nathi siyazenza, but you pay for everything that you do. Enkosi. Kameke ukhona ke sisiphethe umuntu olapha, andiqiniseki noba ke ngomnye osimameleyo onomdla woqonda kanye ke ngomnye wabantu bam bebebulisa pha ngokuya bendivula inkqubo. Masike sive uba uthini yena. Molweni ekhaya. Ola DJ Slender. Hayi khona nantsoke. Hayi sisiphethe ayizikuthi isizathu sokubana ndiyakholwa kuba mamela because kunengxaki ne-delay sisiphethe ye-network, so ndiye ndingaqiniseki ke ngoku xa ingena apha kum noba yiyo ngaphambili okanye yile nto sithetha ngayo, kodwa ke ndiyabona ubana ayiyo. Sisiphethe, mandibulele ngexesha lakho mama ke. Ndithi uThixo ukubeke Komani ngesizathu, and masimbulele ubawo ngenceba senzele yona yobana asiphathele wena. Sisiphethe, uyenze inkqubo yamo ndakhumbula kane into yobana ezinye izinto izigqibi ngazezethu, kodwa ke izicwangciso ngazezethu, kodwa izigqibo zona zezikabawo. Sisiphethe, inkosi kakhulu ngexesha lakho mamakhe. Ndiyabulela kakhulu bhuti. Ndilibele i-contact details zase-Unjani, 064 841 8297. 064 841 8297. Yeah, enkosi kakhulu. Ndiyabulela. Or the other advantage yase-Unjani, siyayazi ukuthi ii-clinics zethu, guys, yinto engapha komthwalo wethu. It's not about sister. Yinto ekhona. Ii-clinics zethu azina-treatment enough. I-Unjani inayo i-treatment enough. Siyenza even nabafazi abahlukuhlayo. Enkosi. Nkosi sisiphethe, mphulaphula we-VCR lo bendihleli naye ke nguye ke uPhathiswa